Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçgen Sineği videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlerle kanalımızda gol taşıyacağız. Sonuncu olan tokat diyecek. Evet arkadaşlar, sonuncu tokat diyecek ama bu bildiğimiz tokatlardan değil arkadaşlar. Noktalı tokat değil, Osmanlı. Hadi şimdi bir şeyler var. Birinci olacağım, yalnız rezil olacağım. Aracımı aldım. Like a cat, have you purring on your back?
olacağım, yaz, rezal olacağım. Değil mi? Hadi Yağmur hadi. Kol bozuk. Şu an dönüyor var ya, şu an dönüyor. Kol bozuk değil. Şuna atalım şuradan. Evet arkadaşlar, yarışmamızda galip olan ben oldum. İkinci kere, üçüncü de Umut oldu. Dediğimiz gibi cezayı uygulayacağız arkadaşlar. Birinci olacağım, yaz, rezal olacağım. Gayet güzel bir birinci oldu. Şimdi Ne? tokatımızı suratına patlatalım. Soğuk soğuk. Ya öyleydi. Tamam hadi hemen. Hemen. Evet arkadaşlar, ikincisi şu an ben birinci olarak Daha okkalı bir okkalı tokat. top. Hadi. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun. Beğenme butonuna basmayı Basmayı unutmayın. Hadi gidelim.